Tutti le palle, meno male, c'è per la mano Oh, non lo so Bellissimo, muore Ma dove c'è? Quattro Bellissimo Ma quanto viene uno così? Un cane così? Non lo so, penso tanto Mario è bello, Mario è bello Aspetta, dimmi dove sta di casa A Lippolo A Tirene E' ancora prendi il treno per tornare a casa? A Tirene c'è il mare, meglio, capito? Digli che mare c'è a Tirene Ma fai tu Scusami, ma sentiti davvero Se a Canale 5 ti prendi Tu ti metti di attronista e tu ti metti di rosso 5 ore a rosso, c'hanno tutti i soldi Se voglio a te da mare di più Eh? Se voglio a te da mare di più Anche il cane No, ma di via A te, a te lo volevo portare a far fuggirà Quello è grosso Allora, tutto quello Ho detto Ma dai, che è buono Portiamo i soldi Sì, sì Ma hai visto Marino Che è l'altra bella Oh, matta tutte le rase a passi Ho visto C'è la voce Oh, fai Oh, fai C'è il compagno L'ha fatta bene, fai? No Oh, fai Non andavo Oh, fai Oh, fai